Batuk Mbak? Batuk deh di sini. Batuk, tenggorokan gatal, dada juga sesek, badan kadang panas gitu. Udah berapa hari? Udah ada 1 minggu. Ini kan aku minyaknya lagi habis, aku pakai minyak ini ya. Nah nanti kalau batuk ya, tuh minumnya harus hangat. Nggak boleh minum dingin. Air putih hangat gitu ya. Kalau misal ada jahe, rebus jahe gitu ya, segini aja. Direbus dulu. Jahenya digeprek, dicuci bersih, digeprek, direbus. Ya sekitaran jadi setengah gelas lah. Misal ngambil segelas air di panci kecil, direbus sama jahe, jadinya setengah gelas, direbus, udah hangat. Kalau nggak suka gula, minum gitu aja. Kalau ada madu, kasih madu, tapi pas masih hangat, jangan pas panas gitu, buat melancarkan ini lendir yang ada di tenggorokan turun ke. Kemarin tuh suaranya hilang loh. Iya. Nah terus, nah nanti aku ajarin kamu pijit sendiri juga. Nah caranya gini, kalau daerah sini kamu bisa pakai jempol kamu yang ini, jempol lagi ini apa, telunjuk. Dari sini ke bawah nih, coba ngadep ke sana, nah ini ke sini, kerasa nggak? Sakit kan? Itu kamu pakai minyak apa aja yang kamu punya. Sini ya. Misal nih kamu kasih minyak nih tanganmu. Nah ini yang ini nih. Di telinga. Iya, di bawah telinga. Di bawah daun telinga kan sakit kan? Sini kan? Itu tenggorokan itu. Ini ke sini. Sakit kan? Nah, tarik ke bawah. Kamu bisa pijit-pijit sendiri. Nah, ke sini. Pakai minyak ini ke sini nih. Gini. Kerasa kan? Nah, setelah itu kamu pijit sini. Bisa pakai tangan sendiri di sini. Sini. Ya kan? Iya. Ini belum apa-apa, ini udah merah. Jadi ini titik-titik yang harus dipijat kalau ada yang batuk, saudara atau keluarga. Kemudian di titik ini nih, sini ya. Ini kan tulang atasnya nih. Ini nih. Nah, kerasa kan? Diputer-puter gini nih. Puter-puter gini, ditusuk tapi muter. Usahakan jangan punya kuku. Nah, setelah itu ini di sini nih, di bawah tulang. Nih, di titik ini titik dada. Nah, sini. Sakit kan? Kerasa. Nah, itu pintar pijit sendiri. Nah, udah daerah sini udah dipijit. Kemudian kamu bisa tangan kamu pijit-pijit sendiri. Ini daerah sini, titik ini nih. Tangan kamu dilurusin gini, lurus, ya kan? Lurus, ini jempolnya berdiri gini. Ini titik ini dipijit ini. Sakit. Kamu bisa pijit-pijit sendiri ke atas, nariknya ke sana. Iya, pakai jempol pun boleh gini. Nah, itu sambil duduk-duduk gitu. Enak di dada. Nah, rasakan. Nah, udah di situ kita pijat di bawah ini nih, bawah sini. Ada ruas jempol 1 2 3, yang ketiga di bawahnya. Pijit gini. Ayo. Kerasa Sampai ke sini. Iya, kerasa. Nih. Ini jadi teman saya batuk banget. Mau pijit aja terus. Ini juga boleh. Bisa nggak pijat ini? Ke samping. Sini. Nah, tuh. Sama di bawah ini telunjuk, di bawahnya sini. Nah, sini. Ini juga sama ke samping. Nah, gitu. Gini. Gini loh, nih. Nah, kerasa kan? Kerasa tadi di sini. Di sini kerasa ya. Apalagi di tengah lebih kerasa lagi. Di tengah. Iya. Kerasa lagi kan? Ini lambung. Nih hubungannya sama lambung dan dada. Kalau batuk itu kan di perut sakit. Dan yang terakhir di ujungnya sini nih. Sakit banget kan? Nih sini nih. Kamu bisa pencet sendiri kayak ini, seperti ini.
Nah, ujung itu pelan-pelan. Nah, itu kanan kiri. Yang tangan kiri pakai tangan kanan, yang tangan kanan pakai tangan kiri gitu. Itu untuk cara penyembuhan mandiri ya. Untuk yang batuk, misal suami batuk, istri batuk, anak batuk, itu sebelum kita ke dokter bisa dipijat-pijat sendiri gitu. Ini titik-titiknya itu. Ini terus ke sini. Ya, ke sini semuanya. Ini aja dipijit sendiri dia merah. Iya, saking masuk anginnya sang. Yuk. Ayo aku pijit. Ini katanya kemarin udah dikerok sama temennya. Tapi temennya nggak bisa ngerok. Jadi cuma seperti Dia ini. takut merah itu katanya. Kata dia merah takut kata dia. Ini ngeroknya cuma segini-segini aja diambil. Diambil yang tengahnya aja, lehernya nggak dikerok sama sekali. Kata dia takut merah katanya. Merah mata. Itu aja sambil teriak-teriak. Siapa dia? Bukannya yang dikerok yang teriak, malah yang kerok. Itu kenapa merah merah kata dia. Gak takut nanti perih kata dia. Gitu. Berarti dianya nggak pernah kerokan Nggak dong? pernah. Seumur itu kan seumur nggak pernah kerokan. Ini tulang belikat nih, dia kesakitan. Ini namanya tulang belikat kamu nih. Nih di sini masuk anginnya nih. Tulang belikat nih, kan? Ini kayak ada yang ganjel. Coba ini. Ini lancar aja, ya kan? Beda. Jadi ini kamu masuk anginnya sebelah kiri. Parah. Udah sarapan belum tadi? Udah. Masak kangkung. Kangkung. Aku habis beli kangkung belum dimasak. Kangkung sama apa? Kangkung sama teri. Wah, Tapi enak sedikit gitu. Biasanya udang kan. Iya. Males operasinya keburu-buru mau swab tadi. Ngantri nggak swabnya? Enggak, setengah jam langsung. Nah, jadi di Makau lagi ada kasus lagi. 2 orang kena virus varian Delta. 2 orang, 1 orang ya? 2 orang. Jadi dia habis katanya jalan-jalan ke Turki ya? Tamunya yang jalan-jalan ke Turki. Oh, tamunya. Dia kan satpam. Iya, security. Jadi si tamunya yang kena varian Delta, si security-nya yang positif. Jadi sekarang kalau di Malta itu, kalau ada yang kena corona 1 atau 2, semua warganya wajib swab gitu. Swab itu yang ditusuk hidungnya, atau tenggorokan. Ini aturan minum alat ya, nanti tak masak. Itu kalau jahenya dibakar dulu nggak, Bang? Nggak apa-apa, malah bagus. Aku biasanya malas bakar, jadi digeprek, cuci bersih kan? Digeprek nggak usah dikupas. Oh, nggak usah dikupas? Nggak usah, yang penting dicuci. Jahe di sini bersih-bersih, direbus. Kurang lebih 15 menit kan dia udah warnanya kekuningan. Udah berasa jahe. Sakit apa geli? Kata ibuku itu batuknya sesek gitu, itu masuk angin. iya, kata dia. masuk angin ini. Daerah ini nih yang keras Ya banget. Allah. Makanya tadi pas dada ini aku pijit, kamu kesakitan nih. Ya kan? Beda ya, kanan nggak terlalu sakit. Enggak. Orang dari warnanya aja beda. Ini merah merona, ini putih biasa. Pucet. Oh, kalau sakit tuh merah ya? Merah, dia ada angin. Anginnya kan keluar. Jadi aku tadi habis beres rumah, mandi, aku ngubungin kamu, terus masak nggak? Jadi belum masak ini? Belum, nanti aja gampang. Ada kangkung sama, Itu kalau ke toko bawa bekal nggak? kadang aku lebih suka masakan sendiri soalnya. Iya. Aku 2 tahun lo nggak makan masakan Indo. Kata pernah sih bikin itu, beli rendang sama bosku dibuang. Ya ampun, jahat banget. Kata dia ini nggak bagus kata. Sakit-sakit enak nanti. Gitu bisa nggak?
Kalau mau muntah ngomong aja nggak apa-apa. Jangan ditahan maksudnya. Toilet dekat di belakang itu. Buka pintu udah toilet. Dari dulu tahu ada yang pegang kerok ya. Nggak tahu sih. Kadang aku gitu orangnya. Ayo siapa yang mau kerokan? Orang yang kan masuk grup kan baru mau finish ini kan. Oh. Dia nggak tahu. Sakit banget. Kalau sakit nggak aku terusin. Kasihan. Siapa ya? Oh, CTM. Ini loh, sini. Ya, pegangan situ. Sakit banget ya. Ini nanti di merah, dikerok merah banget nih. Tatonya kecian. Tatonya kesakitan. Udah lama nggak pijit jadinya kayak kaku. Tapi aku pijitnya kan nggak terlalu keras. Cuman emang kamu lagi sakit, Jadinya kerasa jadi kerasa. Allah. Nih kesini nih. Rasakan? Aku tangan sampai kerasa loh. Pasti. Nih. Tapi nanti lega kalau udah di pijit daerah dada sini. Ya. Oh. Pasti beda sama yang ini. Ini nggak terlalu sakit kan? Oh. Kamu aja kan kita pakai masker. Gak apa-apa. Tangan. Gimana? Ya ini terlalu sakit banget. Ini sakit banget ya? Yang ini. Mungkin sesek karena ini ya. Iya, sesek nih. Nanti kalau itu baring deh, tak pijat baring kamu sambil tiduran. Aduh. Cepat. Bisa nggak? Bisa. Ini sebenarnya minyaknya minyak aromaterapi. Sebenarnya bukan buat pijit ini. Ini buat pijit spa karena kehabisan minyak aku. Oh, sampean spa juga di rumah. Ini spa muka. Ayo Allah. Langsung merah. Ini titiknya di sini nih. Ya Allah. Ini kalau orang Cina yang putih-putih itu beneran langsung merah loh. Iyalah. Kamu aja putih kok. Ya Allah. Allah Akbar. Iya, sabar-sabar nanti sembuh. Karena emang ini titik-titik sakit dada kamu, batuk kamu ini di sini. Sampai keringetan. Sampai keringetan. Aku kerasa keringetan. Bagus, bagus nanti. Jadi malah batuknya hilang. Aku sampai malam itu olahraga, pagi itu olahraga. Emang harus kalau sakit harus olahraga. Di lantai atas tuh aku sampai lari-lari sendiri. Iya, biar keringatnya keluar. Apalagi sekarang musimnya lagi musim panas kan. Musim luar di Mau di luar pergantian panas. musim juga. Di luar panas masuk rumah AC, ya kan? Ini sakit nggak ini? Ini sakit nggak? Enggak terlalu. Tadi yang di sini kerasa bener. Yuk. Ini ntar sambil tidur nih, susah. Tangan sampean kok kerasa bener tuh. Wujudnya ya Allah. Aku Beneran. nggak pakai tenaga. Sama tanganku gedean tanganku tapi sampean kerasa bener wujudnya ya Allah. Jadi kita pijit nggak usah pakai tenaga, Terus tapi udah tahu titiknya oh. dan arahannya.
Jadi nggak asal pencet gitu. Aku pijit cuma sini doang, ke sini kan, ini ke sini. Jadi aku nggak asal pencet gitu. Nah ini di sini nih pasti sakit. Karena ini daerah dada nih, paru-paru dada di sini. Jadi emang sakit pasti. Nih ujungnya ini. Sampai ke sini rasanya. Iya, mulut ke sini yang tadi itu. Kayak ketarik loh. Iya. Di sini. Sakit banget. Disiksa. Aku nggak nyiksa, Mbak. Aku langsung gerah loh, langsung kayak. Iya, langsung keringetan. Ini kan titiknya di sini nih. Sama di sini nih. Emang harus pakai minyak banyak. Kalau minyaknya nggak banyak nanti kamu tambah sakit. Oh, minyaknya harus banyak. Iya. Di sini. Sama di sini nih. Di tengah sini nih, tengah. Tengah kan tebel, jadi pakai ini. Ya, biar kerasa ya. Ayo. Ini baru pakai tangan, belum pakai alat ya. Aduh, pakai alat, buset. Ada alatnya. Ini mah kamu benar-benar meriang. Habis dikerokin tidur ya nanti ya. Pijit tidur ya. Dipijit tidur, aduh, sakit nggak itu? Ibu set. Ya Allah, ya Allah. Ini sakit ini. Ini coba yang ini dikira bohongan nih. Ini mah nggak apa-apa. Nggak apa-apa, benar, nggak sakit itu. Dikerasin juga nggak apa-apa. Kenapa kok cuma sebelah ya? Bisa jadi cara tidur kamu. Ya, aku tidurnya miring, Bang. Miring ke sana. Ya iyalah, berat sini. Tidur bagus miring ke kanan. Kalau miring ke kiri kan paru-paru ketindihan. Paru-paru kan kamu di sini. Ketindihan, sesek. Makanya tidurnya ke kanan. Aku tidur ke kanan tuh nggak seneng sama lampu, nggak suka sama lampu. Nanti pindah tempat. Iya. Posisi. Atau nggak lampunya dimatiin. Iya, kamu itu paru-parunya ketindihan, jadi malah tambah sesek. Ya pantesan batukmu itu nggak sembuh-sembuh. Kemarin malam minggu kan ada yang rokok gitu, ya Allah, aku bau rokok, Masya Allah. Iya, soalnya kan malam minggu anak-anak liburan ya. Yang pada main tuh, pada sembarangan. Yuk kerokan yuk, nanti dipijit.